Dyma'n 10 cynnig call i arbed dŵr. Trwy ddiffodd y tap wrth brysio danedd, gallwch arbed hyd at 18 litr bob tro. Mae hynny'n arbed 504 potel yr wythnos. Cael cawod yn lle bath. Yn ogystal ag arbed dŵr, gall hyn arbed arian i chi, am fod cynhesu dŵr yn gallu cyfri am 25% o'ch bil ynni. Mae dros dreian y dŵr ydyn ni'n ei ddefnyddio gartref yn mynd i lawr y tŷ bach, felly os yw'r dŵr neu raid, mae fflysio'n ddianghenraid. Llenwch y peiriant golchi yn hytrach na golchi 2 hanner llwyth. Rydyn ni'n meddwl taw ein dŵr tap ni yw'r gorau yn y byd. Dyma un peth na ddylech chi dorri nôl arno. Cadwch jwg o ddŵr yn yr oergell, fel nad oes angen rhedeg y tap am amser hir i gael diod oer. Llenwch y peiriant golchi llestri a gwasgwch y botwm eco. Neu harhoswch a golchwch yr holl llestri mewn un tro, yn hytrach nag yn ysbeidiol trwy gydol y dydd. Os ydych chi'n prynu teclynnau newydd, dewiswch teclynnau sy'n defnyddio dŵr yn effeithlon. Neu'n well byth, chwiliwch am declyn a nod argymell Waterwise. Bydd hyn yn lleihau eich defnydd o ddŵr heb unrhyw ymdrech. Y tap sy'n dyferu yn gallu gwastraffu hyd at 15 litr o ddŵr y dydd, neu 5,500 litr y flwyddyn. Mae hynny'n ddigon i lenwi 5 injan dan a hanner. Defnyddiwch gasgen ddŵr i ddal dŵr allai gael ei glido i ffwrdd trwy'n pibellau carffosiaeth fel arall. Gallwch ddefnyddio dŵr o'r gasgen i olchi'r car neu ffenestri, a fydd yna eich helpu chi i gyrraedd at yr holl lefydd bach lletwydd yna. Dyfrwch eich planhigion yn eich gardd a chan dyfrio yn lle pibell dŵr. Gall dyfrio yn gynnar yn y bore ac yn hwyr yn y prynhawn, neu hau faint o ddŵr sy'n anweddu ac arbed dŵr. Trwy ddilyn y cynnigion hyn, gallwn ni gyd weithio gyda'n gilydd i ddefnyddio llai o ddŵr yn ein bywydau pob dydd, a helpu amddiffyn ein amgylchedd prydferth ar gyfer cwsmeriaid heddiw a chenedlaethau'r dyfodol. Dŵr Cymru, eich cwmni dŵr nid yr elw chi.